name is Cinderella. Jeg har ikke sin. Jeg har nettopp lest til list. Sorry, det har gått små hitten. Det er så vidt ut. Også. Kan du tage kommentarer disse? Hvis det har det, så hvis det har det, et masse lille nettopp tekstin. Så kan du lave teisipäivätti voi kolmapäivätti. Voi olla ka molemmalla päivällä. Siis tiedä, kun on meni projekti, mitä te tahatte, että mä hitaksin siis. No siis mä teen voi olla 2-3 osaa lisää. Ruovin erä tehdä. Niin. Aika selline teate siis väike. Ja kindlasti ärge unustage kirjutada kommentaaridesse, mida ma võiks homme või kunagi teha. Kunagi teha, noh, järgmiseks nädalal. See hakkab olema iga nädal. Teisipäeviti või kolmapäeviti olen ma selle vahel mind pülis. Saad nii kreepi! Ja nii. Nii et jah. Jään ootama. Tšau!